tenggelam. Assalamualaikum teman-teman. Terima kasih ya yang udah klik video ini. Tapi kita lebih berterima kasih kalau kalian klik subscribe, tombol merah yang ada di bawah, ada lambang YouTube, tulisannya subscribe, kan tinggal klik jadi apa bu, dan klik loncengnya. Oke, makasih yang udah klik subscribe. Let's get started. Jadi yang pertama kita punya TV ya kan? Oke, kita kemarin lihat. Ya, kita lihat yang ini dulu. Oke guys, agak slow. Jadi kita punya 7 squeeze, 7 ya. Oke, yang kedua. Ntar dulu kita masukin. Ini susun sini. Oke. Susun sini kak. Ya, susun depan kakak. Nah, tadi dulu punya gini, tapi udah warna roti banget ya. Kedua, ini bun, kita punya orangnya ini ada kaki kucing. Tuh ini yang bagian depannya, ini yang bagian belakangnya. Apa ya? Kalau apa? Bau apa ya? Bau itu apa ya? Gimana ya? Ya bau coklat gitu kan? Bukan bau coklat. Tapi kayak ada bubble-gum di bawah ini. Bau roti agak kebal-gum gitu. Roti ada bubble-gum. Oke, ini yang paling spesial kita punya. Ding. Ini jadi kita kembar. Aduh, mana mukanya lagi? Ini Pop. Jadi aku yang galaksi, dia yang rainbow. Ini matanya kebuka, ini matanya ketutup. Sebenarnya aku mau beli kayak gini juga, tapi Kecil udah ngambil duluan, jadi aku ngambil. Ini nggak slow ya guys, lumayan slow sih. Tapi aku yang sukanya di bagian bawah. Ini slow. Ya, jadi squish itu nggak boleh sampai kena kukunya. Ini aja crack nih. Boleh. Ngeliatin ke kameranya. Oh my god, kakak udah crack banget nih. Nah ini crack gara-gara Om Dede. Ini aku juga udah crack. Asal sedikit ya. Oke, kayaknya sampai sini dulu video kita. Maaf jelek karena kita masih pemula, dan maaf sedikit ya. Nanti kita bakal kawan lagi ya. Bye. Hey tayo.